Mídia halo kobertura totál. Jestu simbóliku. Para bele komprende katak ne'e atu fó valór ba ita-nia erói sira. La'ós para atu haluha sira. Sin, ita hatene katak iha dia 4 de setembro, fulan Setembru ida-ne'e, iha tinan ida-ne'e, aleinde hala'o mós atividade iha kapitál Dili, iha mós iha territóriu tomak iha 13 munisípius. Sin. Mais ou menus, husi parte lideransa no mós iha parte, to'o iha kraik ne'e seidauk a par ho oinsá ita ko'alia kona-ba disolutu nasionál, ita halo ho eventu hanesan ne'e, karik iha pro kontra iha, liuliu iha balu. Sempre buat foun ida, la'ós pro kontra, sempre buat foun ida, dala barak iha dúvidas. Sin. Ema duvida, ne'e saida mak ida-ne'e. Ne'e normál. Uluk kuandu ita iha oportunidade atu luta ba independénsia, ema balu duvida, ita iha duni kapasidade atu sai rai independente ka la iha. Sin. Ya, mas agora, ita hatudu ona katak ita rai independente ona. Ita konsege duni ona. Agora, ita kuandu mai ho ideia foun ida, biar ideia ne'e di'ak tebes, balu dehan tanba saida komesa halo fali, mai fali ho ideia disolutu ne'e. Ninia objetivu saida? Ema iha razaun, ema iha direitu. Ema iha direitu atu duvida. Ita mak tenke iha kapasidade atu esplika. Esplika para ema hotu-hotu, populasaun, povu tomak bele komprende katak objetivu ba ida-ne'e atu valoriza ita-nia erói sira. Sin. Hanesan objetivu kuandu ita luta ba independénsia, mós atu fó valór ba ita-nia povu tomak, ba ita-nia nasaun tomak. Objetivu disolutu nasionál ne'e atu valoriza sira be fó an ba mate para ita ohin atu sai independente. Atu fó valór. Kuandu fó valór ba sira, fó valór uluk ba sira-nia família hotu. Fó valór uluk ba povu tomak. Tanba ita komesa hatudu katak ita husi ne'e ba oin, sira hanesan ita-nia ezemplu, i ita tenke banati tuir sira, la'ós para atu mate fali, tanba la iha funu ona, banati tuir sira, fó ita-nia kbiit tomak, ita-nia kapasidade tomak, atu liberta povu ne'e husi mukit, husi kiak. Sin, ita hatene katak Doutór Mari sempre sai hanesan pioneiru ba asuntus dezenvolvimentu, jestaun, buat hotu-hotu. I agora mós ideia foun, ideia ne'ebé ke atu disolutu nasionál. Mais ou menus oinsá korrelasaun entre Doutór Mari Alkatiri ho lideransa nasionál, liuliu mós, inklui mós ba Igreja Katólika ho relijiaun sira seluk. Atu asegura ideia sira-ne'e para ema hotu-hotu bele komprende hodi to'o ita-nia objetivu ne'ebé ke ema hotu bele dehan katak prósperu ba aban-bainrua nian. Bom, hahú buat ne'e, iha tinan rua ideia ne'e, mak moris iha Kraras, sin, fatin ida ke uluk masakre boot iha ne'ebá, sin, hotu-hotu hatene. Tanba saida to'o iha ne'ebá ha'u haree ambiente ne'e tomak, ha'u dehan bom, fatin ida-ne'e devia sai hanesan monumentu istóriku ida ba ita, para ita atu iha orgullu. Sin. Ne'e mak, dus ne'e mak ha'u dehan, bom, ha'u halo proposta lai ba. Se ita bele komprende hotu, fatin sira hanesan Kraras, Mehara, Santa Cruz, buat sira-ne'e hotu. Uluk kuandu ita bá Santa Cruz, tinan-tinan, 12 de novembru, ita rona ema halerik. Ita hotu matan-been suli. Ikus fali mai ita la rona ema halerik. Ita rona joven sira hakilar hakarak justisa. Joven sira hakilar hakarak kondisoens di'ak liu. Ne'e mak mudansa mentalidade ne'e. Sin. Komesa iha mudansa ona, la'ós para atu halerik de'it, mas hakarak ami, se joven, ami hakarak, bom, banati tuir ami-nia maluk joven sira be mate 12 de novembru. La'ós para atu mate, mas atu lori rai ne'e ba oin. Ne'e? Se ita komesa interpreta didi'ak diferensa sira-ne'e. Husi 2000 to'o 2015, ita haree katak vontade nasionál ne'e atu la'o ba oin. Mas la'o ba oin, fó valór ba sira be fó an ba mate. La'ós vontade nasionál atu hateke ba kotuk. Hanoin ba kotuk, fó omenajen ba sira hotu, mas para atu la'o ba oin. Ne'e mak ita haree. Ita haree. Iha Kraras ne'e agora ambiente todan. Maibé hotu-hotu hakarak la'o ba oin. Tanba ne'e mak iha ne'ebá duni ha'u halo proposta ba ami be VVIP sira tuur iha leten ne'e. I resposta pozitiva, ami na'in-rua, ha'u ho Xanana, ami na'in-rua kontinua diskute buat ida-ne'e. Para haree, depois ho doutór Ramos Horta, hotu-hotu. Doutór Ramos Horta rasik dehan: Bom, ha'u konkorda. Mas ha'u-nia alin na'in-rua nia ruin mós ha'u seidauk hatene sira iha ne'ebé. Seidauk hetan servisu. Ida-ne'e mós hanesan faz parte ida, Estadu seidauk kbiit para atu kria de traballu barak para atu sira bele absorve sira, hodi bele servisu ida-ne'e para hodi haluha tiha problemas barak ne'ebé ke akontese antes. Mais ou menus, perspetiva ba oin hanesan. Bom, polítika ekonómika, la'ós Estadu mak tenke loke servisu ba ema hotu-hotu. Estadu tenke kria kondisoens para prepara ema hotu-hotu atu bele servisu. Sin. Servisu sira-nia rasik, sira loke sira-nia servisu rasik, auto-empregu, ou sira bele kompete iha merkadu i sira manán para atu servisu. Mas servisu ne'e la'ós de'it iha funsaun públika. Tenke, kuandu iha prosesu de dezenvolvimentu ida, ita hahú prosesu ne'e, ita tenke hanoin kedas, halo nu'usá mak ita enkuadra, hatama joven sira ba servisu. Primeiru tenke prepara sira para sira tama ba servisu. Sin. Se ita hala'o de'it prosesu de dezenvolvimentu, ita la prepara sira, entaun, aban-bainrua, sira atu kompete ba servisu mós la hetan. Ne'e buat ida. Segundu, ita-nia ekonomia ne'e, hakarak ka lakohi tinan 10, 20 tan, ninia baze maka agrikultura. Sin. Entaun, ita tenke kria kondisoens para joven sira bele hetan servisu, la'ós de'it iha sidade, mas atu lori kondisoens de vida sidade ninian ne'e, lori ba kampu. Ne'e ha'u dehan polos de dezenvolvimentu. Sin. Ita-nia rai mós ki'ik, se ita estradas di'ak, hela iha Pante Makasar ka hela iha Oesilo, hanesan de'it. Desde ke iha kondisoens para atu servisu iha Oesilo. Hela iha Viqueque Vila ka hela iha Uatulari, mós aban-bainrua sei hanesan de'it. Keta iha Uatulari di'ak liu tanba bele bá peska. Besik liu. Buat sira-ne'e hotu mak ita tenke haree. Infraestrutura para atu define desentralizasaun ba dezenvolvimentu. Sin. Signifika lori sidade ba kampu. Labele husik fali kampu maka atu invade fali sidade. Sin. Saida maka akontese agora, ita dezenvolvimentu ita akontese de'it iha sidade, liuliu iha Dili. Entaun, kampu maka atu mai invade Dili. I Dili aban-bainrua, ita la hatene se Dili ne'e sidade ka Dili ne'e kampu. Ida-ne'e signifika katak dezenvolvimentu seidauk ekilíbriu ba to'o iha territóriu. Seidauk polítika, seidauk define didi'ak. Iha Planu Estratéjiku de Dezenvolvimentu Nasionál, ne'e tékniku. Sin. Ne'e tékniku. Mas polítika seidauk implementa didi'ak. Ne'e mak ita ajuda malu agora. Ida-ne'e hatudu katak kapasidade de lideransa ou oinsá? Sin, iha mós ligasaun ba kapasidade lideransa. Sin. Lideransa nasionál ita bele, mas lideransa lokál seidauk iha. Para bele responde ba nesesidade iha fatin ne'ebá. Kuandu iha ona lideransa lokál, presiza mós rekursus tau iha ne'ebá. Rekursus tau iha ne'ebá para lideransa lokál ne'e bele uza rekursus ne'e halo dezenvolvimentu. Polítika mak tenke define didi'ak. I hakarak dezenvolvimentu ne'e fahe ba 13 munisípius, ka ita hahú lai iha cinco polos de desenvolvimento, para ita bele iha lideransa forte iha cinco polos de desenvolvimento. Para ita bele hala'o dezenvolvimentu ne'e desentralizadu, mas la'ós ba 13 munisípius. Klaru, ita hatene katak iha tinan kotuk i to'o agora, populasaun barak kontinua mai buka servisu iha kapitál. Ida-ne'e hatudu katak iha, maske iha polítika desentralizasaun komesa atu ba iha munisípiu tomak, ita hein tinan ba tinan, mós seidauk bele akontese. Mais ou menus, polítika oinsá, hanesan ita haree iha akontese iha Oekusi. Dezenvolvimentu agora la'o tebes i ita hatene katak iha infraestrutura komesa la'o, maibé iha distritu seluk seidauk akontese. Ida-ne'e mós hanesan faz parte ida ba sosiedade sivíl ho komunidade, populasaun ne'ebé ke iha distritu seluk, sira mós complain. Dezenvolvimentu ne'e, i halai liu ba enklave Oekusi ba distritu seluk seidauk akontese, mais ou menus ita-boot. Bom, ne'e, ita haree tuir saida mak ita haree ba loron ne'e, akontese duni ida-ne'e. Maibé, Oekusi ne'e, lideransa nasionál eskolla atu hahú prosesu ida para atu sai hanesan referénsia, hanesan sai ezemplu ba Timor-Leste tomak. Tanba saida mak enklave Oekusi? Tanba enklave ida, kuandu ita dezenvolve enklave ne'e fasil, kuandu ita atu haluha mós fasil. Enklave ne'e durante tinan naruk, tempu portugés nian, tempu indonézio nian, agora tempu independénsia durante tinan 10 resin mós ita haluha tiha, kuaze haluha tiha. Rekursus la mai ne'e. Tanba ne'e mak ema sira be elite sira iha Oekusi, ema ke iha estuda to'o boboot sira ne'e, barak liu mak hela iha Dili. Sira la iha ne'e. Agora dada sira mai mós la fasil. Sira hela sira família hotu tomak iha Dili. Kuandu tempu ne'ebá Primeiru-Ministru Xanana konvida ha'u para atu hahú ho ideia ida-ne'e, ha'u dehan ha'u hakarak ba Oekusi. Ema balu dehan ha'u bulak. Oekusi enklave la iha kondisoens buat ne'e. Ha'u dehan lae. Se ha'u konsege duni, iha duni susesu iha Oekusi, signifika iha loron badak mai, tempu badak mai, sei bele hetan susesu iha Timor-Leste tomak. Tanba se fatin ida ke susar liu hetan susesu, entaun fatin seluk mós sei hetan susesu. Tanba ne'e mak ha'u gosta dezafius, portantu ha'u mai Oekusi. Oekusi la'o daudaun, mas ha'u hakarak hatete de'it katak segredu Oekusi nian mak partisipasaun populasaun nian. Klaru. Memang betul. Sin, partisipasaun. Sin, partisipasaun populasaun ne'e importante. Segundu, ke importante ne'e regra jerál iha fatin hotu-hotu, tenke iha lideransa. Sin. Tenke iha, kuandu la iha lideransa, susar tebes atu prosesu ida la'o ba oin. Oekusi buat rua ne'e. Tanba, entaun, ha'u ke ha'u ne'e, prontu, lideransa nasionál ida, i ligasaun ho governu sentrál di'ak tebes. Entaun, prosesu ne'e la'o. Maibé prosesu la'o daudaun di'ak iha infraestrutura, mas se ita hakarak haree loloos prosesu Oekusi, hahú mós ona dezenvolvimentu iha agrikultura familiár, urbana, buat sira-ne'e hotu. Ne'e mak atu hasa'e kualidade, nivel de vida, kualidade de vida ba populasaun. Sin. Buat sira-ne'e, dezenvolvimentu agrikultura urbana, agrikultura, turizmu komunitáriu, buat sira-ne'e, em vez de preokupa ho otél boboot, ami-nia preokupasaun ba turizmu komunitáriu. Para osan sira ema mai vizita Oekusi, osan tun diretu ba povu. Klaru. Ne'e mak dezenvolvimentu atu halo iha Oekusi. Oekusi aban-bainrua bele sai ezemplu, mas ha'u husu ba populasaun iha Timor-Leste tomak atu haree mós ezemplu saida mak populasaun Oekusi fó atu daudaun. Mais ou menus target kona-ba dezenvolvimentu iha enklave Oekusi ne'e, halo nu'usá, mais ou menus tinan hira, tinan 5 ka tinan 10, depois define responsabilidade faze tolu agora, 2015, 2020, 20, 25, 25, 30. Ne'e, to'o 2030. 2030. Ne'e tanba akompaña entaun mós Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu Nasionál to'o 2030. Ba iha enklave Oekusi? La para ne'e, kuandu to'o 2030, ita bele dehan prontu, rezultadu mak ida-ne'e, durante 15 anos. Agora, husi ne'e ba oin, ita halo saida? Tanba ema povu husi munisípiu seluk sira hein, bainhira mak husi parte Oekusi remata, depois mobiliza fali. Ne'e ha'u dehan prosesu dezenvolvimentu ne'e atu to'o rezultadu konsolidadu 2030. Sin. Mas ha'u fiar katak agora komesa ko'alia, ne'e? Ne'e Primeiru-Ministru atuál, doutór Rui Maria Araújo, eis-Prezidente da Repúblika, eis-Primeiru-Ministru, señór Xanana Gusmão, ho ha'u, ami na'in-tolu, ho seluk tan komesa ko'alia ona. Atu 2016 ne'e, atu hahú hanoin ba munisípiu sira seluk. Sin. Atu hahú lori prosesu dezenvolvimentu, hanesan ita halo daudaun iha Oekusi, ba munisípiu rua ka tolu tan. Klaru. Ne'e, atu hahú 2016. Ha'u dehan bele, ha'u bele ajuda, ha'u bele sai hanesan konsultór, mas ha'u Saida mak ha'u bele halo, ha'u bele halo, mas ha'u labele asume mesak de'it lideransa ba distritu rua tolu. Se lae, halai bá, halai mai de'it, ha'u la halo. Mas ha'u prontu atu ajuda. Antes de ita kontinua kona-ba lutu nasionál, ha'u hakarak insert informasaun balun kona-ba prosesu ne'e, tanba falta fulan ida ka rua, ita tama ona ba atu komemora tinan 500 prezensa portugés iha ne'e, sei hala'o iha enklave Oekusi ne'e, mais ou menus ne'e prosesu to'o ne'e ne'ebé, i to'o iha dia 28 de novembro ne'e, dezenvolvimentu sira bele la'o para atu fasilita mós ba eventu istóriku. Ami prepara hela kondisoens bázikas, la'ós 100% estrada hotu-hotu sei di'ak, la'ós 100%, eletrisidade ha'u fiar, sin. Outubru komesa ona eletrisidade iha Oekusi ho kondisoens di'ak. Kondisoens jerais sei bele di'ak, sei di'ak. Ita haree hela dezenvolvimentu, biar estrada husi Sakato mai ne'e seidauk tau alkatraun, mas ita agora uluk ita husi Sakato mai to'o Pante Makasar, ita lori kedas meia hora, ka 45 minutos. Agora la to'o 15 minutos, ita bele to'o ona ne'e. Maibé, fulan setembru ne'e, ami atu prepara kondisoens objetivas ba 500 anos. Setembru, outubru, para novembru tama ho kondisoens sira-ne'e di'ak hotu ona. Ne'e ba ke ha'u agora ho turizmu komunitáriu ne'e ami identifika ona, bele dehan iha alojamentu ba ema kuaze 1000 bele iha ona, iha fatin para atu toba. Ne'e la konta ho camping. Sin. Camping seidauk konta. Tanba joven sira balu bele gosta de camping para halo sira-nia festa, portantu ami identifika fatin rua ka tolu ona ba camping. Ho kondisoens, hariis fatin, ho buat sira-ne'e hotu, ne'e. I mós posibilidade ba floating hotel, hotel flutuante iha tasi, mas ha'u la gosta ideia ida-ne'e. Tanba mai halo fo'er fali tasi sira-ne'e, buat sira-ne'e hotu. I, prontu, kondisoens ami prepara hela. 500 anos ne'e importante tebetebes. La'ós tanba portugés sira to'o iha ne'e. Antes portugés sira mai, mós ema povu sira seluk mai ona uluk. Ita-nia rai ida-ne'e, rai ne'e, durante 6000 anos, mak ema migrasaun ne'e mai, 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 to'o mak sai agora iha ona. Só ke sira, portugés sira to'o mai ne'e, sira la'ós mai para atu lori de'it ita-nia rikusoin, mas sira lori valores balu mai ita-nia rai. Ida mak Igreja Katólika. Sin. Relijiaun katólika. I ida seluk, ita hakarak ka lakohi, maneira de estar, ita-nia moris loroloron ne'e, la hanesan ho sira iha rejiaun ne'e. Ne'e mak ha'u dehan, ne'e ita komemora agora, sim senhor, foin lalais 15 de agosto, o kardeál mai husi Vatikanu. Ne'e ita bele dehan, atu komemora Cruz Jovem ho Nossa Senhora Peregrina nia viajen durante tinan ida ba Timor-Leste tomak. Maibé atu liuliu atu komemora mós 500 anos da evangelização. Evangelização. Sin. Evangelização, kuandu ita ko'alia evangelização 500 anos iha Timor-Leste, ne'e evangelização be misionárius portugueses sira mak hahú. Sin. Porque iha sorin ne'ebá mós iha evangelização, ho misionárius holandeses, misionárius, eh? Iha Flores. Sin, iha diferensa, iha diferensa. I ne'e evangelização ho misionárius portugueses. Timoroan sira, kuandu hahú reza, tama igreja, sai katóliku, batizadu sai katóliku, reza em português. I tempu rezisténsia, mak komesa hahú reza em tetun. Ne'e ita la hakarak ka lakohi, ne'e realidade. Ne'e realidade. Ne'e realidade. Sin. Tanba ne'e mak ha'u dehan, 500 anos ne'e, 500 anos de interação cultural e religiosa. Sin. Porque antes relijiaun katólika mai, mós timoroan sira ne'e fiar-na'in ona. Klaru. Sira mós hatene katak ita moris ne'e, iha ema seluk iha aas liu mak hateke mai ita, tau ita iha mundu ne'e. Timoroan sira, ita-nia beiala sira uluk mós fiar Maromak ona. Tanba ne'e mak fasil tebes relijiaun katólika tama. Atu haklean tan informasaun balu tan, liuliu kona-ba transportasaun husi kapitál mai to'o iha enklave Oekusi, além de liuhusi terrestre, ita mós hatene katak husi parte tasi ne'e mós iha ró foun ne'ebé atu mai daudaun para atu asegura. Bom, ne'e ró privadu ida, ha'u fó parabéns ba emprezáriu oan sira, joven, emprezáriu joven, Sansão Gonçalves. Nia inisiativa, ho nia parseirus internasionál ruma karik. Ne'e, ha'u fó parabéns, ha'u fó de'it votus para nia bele iha susesu. Atu labele fali la'o durante fulan rua ka tolu depois para. Ha'u, saida mak ha'u bele ajuda fó susesu ba inisiativa ne'e, ha'u sei ajuda fó susesu. Hanesan promosaun turístika, porque iha ideia, iha Oekusi kuandu iha kondisoens ona, ami atu promove turizmu internu. Husi Timor, restu Timor, Oekusi, munisípiu sira seluk, atu mai vizita Oekusi. Ne'e turizmu duni, maibé mai para bele mós haree ezemplu Oekusi nian, halo nu'usá mak iha susesu. Ne'e mak ami atu promove, iha mós turizmu rejionál atu promove, tantu ró sira-ne'e bele agora. Agora ró be sosa ho orsamentu Oekusi ninian, ferry ne'e sei to'o de'it fulan abríl ou maiu tinan oin mai. Sin. Ita fila fali ba lutu nasionál, ita hatene katak semana oin, kuaze dia 3, dia 4 ne'e, sei iha kapitál Dili, sei iha mós meza de ronda. Mais ou menus, lideransa sé-sé mak bele envolve lá para atu fó ideias ba malu, oinsá bele fó diseminasaun informasaun. Porque ne'e inisiativa governu sentrál nian, la hatene konvida ona sé. Ha'u hatene katak governu hakarak katak ha'u bele, ha'u tenke iha prezente ne'ebá. Tanba prontu, ha'u mak inisiadór ba ideia ida-ne'e. Ha'u sei buka dalan para atu bele bá, i depois fila kedas dia 5 karik. Tanba ne'e mós presiza ha'u-nia prezensa para atu garante susesu ba 500 anos. I, maibé, ha'u mós labele rekuza atu bá. Ohin loloos dehan atu bá, iha ne'ebá hotu bá, aban 30, 31. Mas ha'u dehan, se ha'u bá mai, bá mai, bá mai labele mak ha'u, ne'e. Mas dia 4, ha'u rona dehan Ministru Xanana Gusmão mós iha Dili ona. Ha'u sei ko'alia telefone ho nia, la hatene Primeiru-Ministru fila ona ka seidauk. Mas ha'u sei ko'alia mós telefone para haree se presiza duni ha'u iha ne'ebá. Ha'u só bele bá de'it to'o aviaun i depois fila fali. Sin, ita hatene katak iha lutu nasionál ida-ne'e to'o dia kulminasaun iha dia 31 de dezembro de 2015. I dia 1 de janeiru ba oin, ita hanesan hanoin foun, faze foun ba prosesu dezenvolvimentu iha ita-nia país ne'e. Mais ou menus, iha faze tuirmai ne'e, saida mak ita tenke halo para ita-nia povu ne'e mós garante katak sira-nia moris ne'e bele la'o. Ne'e mak ha'u dehan daudaun, ko'alia daudaun, iha 2016 ba oin, ha'u hanoin atu define munisípiu rua ka tolu tan para atu hahú prosesu dezenvolvimentu foun hanesan halo daudaun iha Oekusi. Ne'e la'ós Oekusi de'it, Ataúro mós, ita hatene. Mais ou menus, munisípiu ne'ebé mak bele Ha'u hanoin potensiál husik ba governu sentrál define ne'e, ha'u lakohi fó, se calhar, se ha'u ko'alia uluk tiha, depois mak la akontese fali, dehan fali, dehan, dehan liu husi governu sentrál mak define. Ha'u hatene ona, mais ou menus munisípiu sira ne'ebé, mas husi governu sentrál mak define buat ne'e, i hatete mai públiku. Mas sin, munisípiu importante rua ka tolu sei tuir mai. 2016 ba oin. Ne'e ha'u hanoin importante tebes, tanba ita bele komesa ona kuandu fahe ba polu dezenvolvimentu tolu ka haat ona. Entaun, ita haree katak servisu mós sei loke lapangan, bolu lapangan kerja, portantu, empregu sei loke iha fatin barbarak. I liuliu joven sira sei komesa sente ona katak rezultadu mai daudaun. Sin, ita hatene katak ida-ne'e hanesan faze preparasaun para atu loke tan prosesu dezenvolvimentu iha munisípiu balun iha ne'ebá. Maibé ita hatene katak oras ne'e mós daudaun mós ita iha projetu boboot balun ne'ebé ke akontese iha parte Kosta Sul ne'ebá. Kona-ba iha Suai, no mós iha Same, iha ne'ebá prosesu ne'e mós la'o daudaun. Maibé ita hatene katak ita-nia joven sira seidauk barak mak envolve iha ne'ebá, mais ou menus ida-ne'e ha'u. Ha'u hanoin iha prosesu dezenvolvimentu iha Costa Sul ne'e, sei nafatin iha faze ida de hanoin ninian. Seidauk iha implementasaun. Sin. Implementasaun únika ha'u hatene mak aeroportu iha Suai ne'e. Sin. Sira seluk ne'e estrada seidauk komesa, supply base seidauk komesa. Sin. Kuandu komesa estrada, komesa supply base, entaun servisu barak sei mai. Maibé saida mak ha'u hatete ona dala barak ba governu sentrál, katak projetu ida, programa ida boot hanesan dezenvolvimentu Tasi Mane ninian ne'e, labele, tenke buka kria autoridade ida. Autoridade ho lideransa para atu integra programa sira-ne'e hotu. La'ós Ministériu A kaer aeroportu, Ministériu B kaer estrada, Ministériu C kaer supply base, ne'e la rezolve. Ne'e ladún liña koordenasaun la. Sin, liña koordenasaun mós la iha tan, la'ós la di'ak, la iha. Entaun, kuandu hakarak avansa, entaun tenke kria autoridade ida, entrega lideransa ba ema ida ke bele integra buat ba prosesu sira-ne'e tomak. Entaun bele la'o lalais, hanesan agora daudaun akontese iha Oekusi. Sin. Klaru katak iha tinan 5 oin mai, prosesu iha parte Costa Sul sei hatudu indikasaun pozitivu. Costa Sul, prosesu hahú hateke ba tasi. Sin. Tanba ne'e supply base ne'e supply ba tasi. Sin. Ne'e ba mina-rai buat sira. Agora, ha'u hanoin tenke reformula uitoan prosesu, projetu, programa Costa Sul. Labele depende demais ba tasi. Klaru. Sin. Tenke dezenvolvimentu iha rai-laran. Sin, sin. Se ida-ne'e mak ha'u hateke ba tasi, entaun ha'u sei tuur iha ne'e hateke nafatin ba tasi loroloron ne'e. Lae, ha'u hateke ba rai-laran, hakarak halo nu'usá mak rai ida-ne'e biar enklave, atu sai polu dezenvolvimentu. Ne'e mak ita tenke agora. Costa, se ita hateke ba rai-laran iha Costa Sul, Costa Sul iha ona kondisoens balu, eletrisidade iha ona. Sin. La'ós problema ona. Iha ne'e tenke hahú eletrisidade. Iha ne'ebá eletrisidade iha. Ita tenke haree bee, mós iha Costa Sul ne'e la falta. Sin. Iha ne'e, Oekusi bee susar uitoan. Sin. Iha Costa Sul, ita haree hateke ba Same, ba Ainaro, ba buat sira-ne'e, bee la falta. Tenke iha de'it infraestruturas para atu uza bee ne'e didi'ak. Portantu, Costa Sul, rai Costa Sul ne'e rai ida be riku di'ak liu ba agrikultura ho hakiak animál. Se ita dehan atu supply bee, sai supply ne'e tenke signifika atu esporta buat ruma ba, Sin. Buat fatin ruma. Entaun, dezenvolvimentu integradu ne'e, ha'u rona dehan agora atu tau tan sidade rua. Suai foun, Nova Suai, Nova Beaço, Betano. Betano, sin. Betano. Bom, entaun tenke define didi'ak sidade ne'e ba sé. Sin. Buat sira-ne'e hotu. Ne'e ideias ke ita tenke, ita se presiza ita atu diskute, ita diskute a nível nasionál. Mas fundamentál, autoridade sentralizada, integrada ida. Labele, se lae ministériu ida ho ninia projetu la iha koordenasaun. Tanba ita hatene katak projetu hanesan eletrisidade parte sul ne'ebá, hanesan iha Betano ne'e, ita hatene katak ne'e gastus barak loos. Sin. Maibé potensiál iha, maibé ita seidauk garante atu uza. I agora ita hasai osan barak, maibé income atu mai ne'e seidauk iha. Ha'u hanoin ida-ne'e oinsá